Taşnıñ yanına 18 mayısta azırlanıp temizlik yapayıq. Taze ayaqlıqları alayıq, temizlik yapıp, duasını oquycamız keçmişlerniñ ruhlarına, sürgün etilgen vaqıtte keçkenlerine. Yapayıq, temizleyik. Selâm aleyküm, cemaat! Bugün Büyük Onlar cemaatınen beraber mında toplandıq, abide taşımıznıñ etraflarını abadanlaştırmaq. Abide taşımız, men belesem, 1944-te qurban olğan, mezarlığı olmağan bütün qartbaba-boykanalarımızın baş taşı olaraq biz onı qabul etemiz. Onıñ içün onıñ güzel bir şekilde, musulman ümmetine lâyıq bir şekilde tutmağa epimizin boyun-borcumızdır. Mında qoşulğan cemaatımızdan Allah razı olsun, olarnıñ bütün niyetleri yerine kelsin, Allahu Teala razı olsun. Sağ oluñız. 18 mayıs matem künü olğanını unutmayıq.